Nyob zoo na, ib tsoom niam tsoom txiv, ib tsoom tub ntxhais hluas txhua leej txhua tus los yog ib tsoom pog yawg. Nej sim saib tim tej roob no mas pos huab nti kho siab zim xwb tiag. Tim tej roob no, lub roob tim no nws zoo nkaus lub tsev li, zoo nkaus lub ruv tsev li ntag na. Lub roob tim no ces nej mus tuaj sab tod saib zoo zoo ces nws yeej yog kiag lub ruv tsev li lawm. Tab sis nyob sab ntawm no ces nws nti lawm ces nws pom tsis meej na. Ib tsoom saib txhua leej txhua tus, yog kuv tau mus nyob sab tod kuv mam tsom sab tod rau nej saib ces lub roob uas tim cov huab ntsuav ntsauv tim no ces zoo nkaus lub ruv tsev li na. Es hnub no no ces kuv tuaj nyob ntawm no tsom rau tej roob tej hav ntawm no rau nej tau saib na. Tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus hais tias teb chaws no, tej roob tej hav no nws ho zoo li cas thiab yom. Thiab qhia rau nej hais tias tuaj ua Suav qhev nyob rau Suav teb chaws no mas kuj tsis tshua khwv heev thiab, tab sis nyob ntawm yus nquag thiab xwb yom. Nej saib tim tej roob no me, zoo nkauj tshaj plaws na, thiab nws zoo nkaus lub ruv tsev li na, lub roob tim no na. Yog kuv tau mus nyob sab tod kuv mam tsom sab tod rau nej saib yom.